Vivo for the studio ng di Telaruba, Napos Chiquito. Un feliz anoche, buon venire a Telenotizia. Avete già son 2 di novembre. Amita Andrew Vrolik. E amita Angie Dirks, se non sto passando mesura, per non titolare di oggi. Ten Telenotizia oggi, e lei di independizzazione di Ratfanatvis, ha passato unanimemente del Parlamento di Aruba. Además, Festival di Bukita cumple 30 anni di esistenza e ta sigue promuove lesamento. També, team di doctor ta pone orea bionico na Aruba. Además, nos di un vista chiquito di e preparazione pa magia di Pasco, cu ta cumisa awe. Iden internacional, tensión ta alto pa intercambio di misil entre North y Sur Corea. Evidente, nós temos começado a mesa agora com o nosso primeiro informe. A ordem do Parlamento trata a lei de independização de Ratfanatvis. Essa aqui está uma proposição desde o início do governo do gabinete Weaver Cruz 1 na 2017. Na começo de 2018, o primeiro-ministro Evelyn Weaver Cruz instituiu uma comissão Comissão Versterking Democratis Bestel, que tem como tarefa para trazer a fortificar o colégio no alto do Estado, maneira Ratfanatvis, Algemene Rekenkamer, Parlamento e Ombudsman. Primeiro-ministro de Aruba, Evelyn Weaver Cruz, de elaborar a lei de Rat van Advis, que passa unanimamente no Parlamento de Aruba. O Parlamento trata a lei de Rat van Advis. É uma proposição de lei que nós trazemos para independizar nosso Rat van Advis ainda mais. Desde que eu entrei no governo, em 2017, já no começo de 2018, minha instituí uma comissão, Comissão Versterking Democratis Bestel, uma comissão que se traz para fortificar nosso colégio no alto do Estado, maneira Rat van Advis, maneira Algemene Rekenkamer, Parlamento e Ombudsman. A comissão começou com o seu trabalho e, riba, para o que trata Rat van Advis, a pinco recomendações com para independizar Rat van Advis mais. E lei é agora tratada no Parlamento e ela agora aceita unanimamente do Oriente Parlamento, por qual me está sumamente agradecido. Algum cambio que tem de lei aqui está, por exemplo, Rat van Advis me está responsável para apontar e nos propone apontar num membro, num presidente, até que agora que não está sendo aqui governo por um rol de SEI, mas já que cambio de lei aqui está mais, quase completamente de mão de Rat van Advis mesmo, governo tem um rol para executar o qual não vem com ele. E para que nós sabemos que está aqui? Por sobre a hora nossa direita tem governo na ano 2017, como o Bisa, está tendo um debacle grande, não somente financeiramente, mas também para o que está a fundação de nossa democracia e de nosso Estado de Direito. Nós reparamos, por exemplo, na Algemene Rekenkamer, está falta membro na den e colégio, den e rat, den rat van Advis também, está falta membro. E o que passa, ora falta membro, por exemplo, a Algemene Rekenkamer, não por emitir reporte. Na casa de investigação, muito intenso, riba lo que está a 6 milhares que vai ter um plano de boa Aruba e tempo do governo de AVP, mas não pode sacar o reporte, mas não está a tintura membro na nombrar de lo que está a Algemene Rekenkamer. E essa é uma maneira que o governo pode manipular para as tropas do colégio no alto do Estado de funcionar. E se nosso colégio no alto do Estado não funcionar, nós não temos checks and balances com o nosso ministério. Pois nós decidimos cambiar isso aí, nós queremos largar Aruba com um sistema democrático mais firme, mais forte, que tem checks and balances, todo o colégio aqui, Algemene Rekenkamer, Rat van Advis, Ombudsman e Parlamento, mister por ter força, mister por ter capacidade para poder controlar o governo debidamente. E assim nós, como cidadãos, maior me sale de política, me por ter um consenso tranquilo, começar com tudo em funcionamento e com a ter o governo, bom controle e tem checks and balances. Mas agora, essa aqui está para mim. O seguinte está para vir a Algemene Rekenkamer, uma vez nos acaba com tudo o trabalho. E o Ombudsman me espera que nós por executar e lei a passa se acaba, pero que nós por implementar e que pronto Aruba por haja seu Ombudsman, seu defensor do povo, e depois se queda Parlamento, que aqui mesmo no Parlamento não está trabalhando riba o conceito, riba o cambio que não está propondo, para depois nos vir com uma lei também. Agora, me está considerando um dia muito importante para a gente Aruba, naturalmente para Rat van Advis, para ser uma vida mais independente, tal qual que nós estamos aqui, tal qual não estamos aqui, mas para a gente Aruba, especialmente para a democracia de Aruba.
E in altra notizia, Scova ha celebrato di 5 anni del Congresso Nazionale di Insegnanza. Directora di Scova, sta Anuesca Bailey, ha commentato durante il Congresso Nazionale. Docente non lo ha informazione toccante differenti temi entre e parte di digitalizzazione. Además, ella ha agregato che si manca anche di siman di buchi e le sementi da hobby importanti per il desarrollo. E así ne te explica más. E anche tanto un aia, hobby ma speciale tambe, perché per banda con scuola, scuola nan, i docenti nan ta partecipa, tambe scuola nan di SPCOA, dus mon plezier, MAVO, Kleuter, Basis, John Wesley e Grafen Sissendorf, Basis, i Kleuter tambe ta partecipa junto con nos awe, den e onderwijs congressa ki nan. Kamina con docenti nan ta hain riba differente tema nan, kutin regarda tambe con nan trabao di turdia, pero tambe con tema nan kutin di kuta regarda pa fodi nan trabaho tambe nan ta haya information lezing and workshop nan kami na kun ta fementa ochor nos a cominsa oficialmente na Hilton ku un grupo nos a tin na diferente di nos skolan tambe tin grupo andando nos na Santa Ana wore ki nan ku tin un grupo na Don Bosco tin un grupo tambe nos in San Antonio La Salle e Maria College dus nos ta eigenlijk full swing ku diferente workshop nan pa nos docente nan. Nos tin e parte no sin dubida e parte di digitalizzazione cammina con docente nan tambe ta haya informazione di combo por usa digitalizzazione tempo lestang mas miho non ta necessariamente si bono tin un smart de caso gran un TV of un lo qual non sembra si touch of pro whiteboard per tambe ku otra maniera nan tambe po poter se digitalizzazione den class dus sei tambe ta undi e tema nan ave den e congresso kina in undi e workshop nan ta papi over di lesen e sin kita ku e siman aki tin siman di buki dus no skol nan sempre ta duna attention na esaki sobra kon ko bin lesamento ta kede importante pa bo desarrollo si bono lesa bono posia palabra bono posia de caso ki nan bo woros gat keda atras dus no se stimula esaki nan sigur pa nos alumno. I Turaya Biblioteca Nazionale Aruba ta tene attividad nan den quadro ki asina yama Festival di Buki pa mucha e aya aki no lo ton excepción. I Biblioteca Nazionale lo celebrando su di 30 edizioni di evento annuale aqui. Patrick Iveron tiene dettagli. Nel quadro di 30 anni di celebrazione, dia 4 di novembre lo tiene apertura na Casa di Cultura per lo che ta tratta è di 30 edizioni di Festival di Buki Pamucha. Manera turaia, tiene buki speciale con visitanti non por adquirì con compra di 25 florina buki durante il Festival di Buki Pamucha. Per donare più dettagli arriva il contenuto di evento aqui, coordinador di Festival di Buki Pamucha, Zezia Ponson, per elaborare. C'è viernes, dia 4 di novembre, cominciando per 5 di tardi, nos lo tin e libreria locale del foyer di Casa di Cultura. Aqui non por compra buki, na valor di 25 florin of mas, e recebi il regalo, e buki di siman regalo. Entrante 6 ore, nos lo comisa con un show, ma c'è l'oikmes, special per Mucha Nan di Aruba. Nos lo tin presentación di Imelda Kleuterschool, nos tin San Dominicas Colegio, Club di Movimiento, e tambe nos tin Princess Amalia Basisschool, cuta bai balia e cantica di Festival di Buki. Tambe an tardi e nos lo laga wak, laga mostranto, e videoclip que nos agrabe anki, den quadro di 30 anni di Festival di Buki. Valerie Figueroa tambe ta agregai autora che è presente per il Festival di Buki Pamucha e ha più dettagli per questo evento. Se qui abbiamo attività di tardi, abbiamo contamento di storie e presentazione di autore e illustratore. E abbiamo di giallo per già webs nella biblioteca Playa e San Nicolás, fuori di 3 ore per 4 ore di tardi. E l'entrata è gratis. E autori illustradona invitata Tio Ali, Marcei Duran, Paul Wong, Jader Cruz, Denise de Jong Request, Olinda Rasmein, Jeroen Hogewerf e Wouter Goudswaard kulo presenta e atarina. Nos quiere invita boso tambe pa esiman di 7 pa jesun pa nos mercado di buki. Nos lo tin buki na segunda mano pa full esiman nanta baina prezi un florin pa buki e binku boso mesun tas of kahita pa bin busca buki nan segunda mano. E aya aki dor ku nostra 30 aya, nos abinku un compilacion di e-buki, un buki di jubileum di 30 aya, ku ture cantica nan di festival di durante e 30 aya nan di 1993 pa 2022.
e bukita compilador di Sofi, Sofin Maduro, Verhag e illustrata Vanessa Paulina. E lo sta disponibile qui nella biblioteca per 25 florini. Director di Biblioteca Nacional Aruba, Astrid Breton, ti invita a Puebla di Aruba e emozionante anche con te gusta lesa, per passare e disfrutare di attività nel venidero. Tutto il lavoro qui nel mondo così, nel quadro per stimolare il lesamento. E specialmente per avere il piacere del lesamento. Così è stata una buona opportunità per partecipare alla nostra attività e per questa hobby faria. E molti lo hanno visitato di autore nella scuola. In merdia di attività tanto nella biblioteca, nella playa come nella San Nicolás. Tabai ting un'esposizione qui dentro del quadro tam, di Festival di Buki. Ting e Buki nanku per acquisire un Buki e botahaya e Buki di Festival na e libreria nan. Asina ta baga si uso di e Festival di Buki pa mucha e pan sigi lesa e nosta sigi promociona biblioteca. Tema ta viva naturaleza. Ami lo visa. Viva Biblioteca Nacional Aruba! Amita Petri Ivron, per Telenotizia. E nel quadro del Festival di Buki, che sta cominciando già Bierna War, il Consiglio di Ministri ha ricevuto un visita del direttore di biblioteca e coordinatore del festival, che ha entregato un tasco Buki per assina Ministri Antame per promuovere il Festival di Buki, che sta celebrando i suoi 30 anni di esistenza. Aldrich Verloman, che ritira. Esse man aqui, Conselho de Minister, há a visita de diretora de biblioteca, Astrid Breton, junto com a coordenadora do Festival de Buki, Zetia Ponson, de enquadro de 30 anos de celebração do festival. Na ocasião, aqui entrega ao Conselho de Minister um TAS, que inclui um Buki de esse man e um Buki que inclui 30 canticas de Ture Ainan com o festival a tomar lugar. Primeiro Minister de Aruba, Evelyn Weaver Cruz, está desejando para seguir promover o lançamento, pode nos mostrar. E aí aqui para 30 anos que nós estamos celebrando isso aqui. Durante a semana, a escola está preparando uma coisa bonita, temática, com vista tocante de lançamento, tocante de booking, também tem escritor que está visitando a escola para promover o lançamento para nós funcionar. E o que nós queremos para nós funcionar assim é a lesa. Agora na lesa, o mundo está abrindo para nós, uma nota assim, a conhecer de outra forma. Nós estamos viajando, nós conhecer coisas, conhecer gente, e isso é algo hobby bonito que a gente tem que inculcar mais e mais de nós mochonar e nos jovem. E aí aqui nana, o tema da natureza, lesa de natureza. E isso é algo hobby bonito também. Aí aqui nós estamos honrando a matéria com o tema Viva Natureza! Viva nos natureza! Tá é o tema que escolhe aqui para o Festival de Buki e o Ministro de Ensinança Andy Cruz está querendo que o lançamento da primordial de educação de nós mochonar. O que é bom para nós promover e sim, nós muito nos inspirar na palestra, para o dor de lesa seguro para crescer o conhecimento e nos sostener isso aqui também, que é aqui o nome Viva Naturaleza. Esse é o tema de Aya aqui, é de 30 anos de festival de Buki para mucha. Estimular nos unam para a natureza, para mais beleza, mais boça. E mais boça, sabe botar. O primeiro-ministro está estendendo uma invitação cordial para um tour a assistir na Festival de Buki e Ayaki. De que nome de estender uma invitação na tour maior, na docente, na tour essa que pode ter influência na vida de nós mochonais, nos jovens, vão se anar mais com beleza, com goza de lançamento, com apreciar hecho através do lançamento não possui assim tanto. E na tour escola que está preparando para esse man, me tem um respeito enorme pela forma como você desplega o seu trabalho, pela paixão que você rica tem o festival de Buki aqui na Ana, algo tão hobby, hobby bonita. Hobby, hobby éxito, e nós lo temos para mirar com cada escolta celebrada, para observar o dia aqui, e seguro também a abertura oficial de piano. Aldrich Werleman, Telenotícia. E televidente ora nos volve parlamentario tevreden te reaccionari baccarte co parlamentario Manzura manda para ex ministerat. Tambe Xavier University School of Medicine Aruba co un bonita donacion a Mary John Foundation. No stay back mesora. Che da papi a cubo, però mi messe in maniera pa' mi ebbo. Well rumor,
Buscavo hybrid basic plan a seitar. Amiti mi hai bien. Queda conecta con seitar. Cuidada y amada, deu solo un plan que da chat como fada. Oh, high grade. Tu coste en un solo paquete. Y queda claro, con seitar, con seitar, con seitar. Nan chiquito talantami turmaind, e aroma di un dia nuovo, e maravilla di un salire di sole. No comprende mi rubes, mi nota liber di preoccupación, pero mi sa, come not in tempo di perde. Recuerdo bonita da sperami, tesoro pa descubrir, país pa visitar, un futuro generación pa guía cu amor, un man, un brasa, sorrisa ta guarda pa segui forma riba mi cara. Lágrima ta cla pa segui yudami surpasa, e reto nan inevitable. Placer tal loco pa mi sigue sin tie. Y ti un paz mental profundo na otro banda die porta aquí. Es aquí ta pa mi. Awe, paso tin hopi mas vida pa mi viva. Continuando con más informes, durante la rueda de prensa del partido MEA parlamentario, Hendrik Tevreden ha comentado que no por comprender la mentalidad del parlamentario de Acción 21, Miguel Mazur, y te explica el motivo. Una mentalidad, a mi parecer, peligrosa de con. Sobre esta mano, una carta, na Rex Ministerat, arriba decisión que guarda tomar para visa que arriba no está haya un anuazing. Un anuazing lo anifica, que nos lo a paralizar, nos manejo del gobierno, nos lo tengo para firme y manda un gran cantidad de gente en casa, manera que CFT prescribí, pero también en medida nan extra que tengo guarda tomar de un faceta así nan difícil, manera que está pasando de enche aquí y lo cual que está ocasionando dor de guerra de Ucrania y Rusia. Mi che passa arriva un pari punto che la pone in sua carta e la bisa is with great dismay that we observe the Rex Ministerial decision on October 21st. Miner Mazur da bisa cu casi e la desmaia ora che la observa e decisione di Rex Ministerial. Un persona cu ta biba din autonomia di país Aruba, un persona cu tin e oportunidad pa ta din parlamento pa via ku Aruba bira autonomo, a wore ki ita bisa na Rex Ministerat, e la kasi di esmaya, wore ki observa i decision ku na tumo pa no dun un anuazing. Mas ainda ita bisa, ku gobierno, of the mense, Rex Ministerat, ita bisa, promised cost savings in the healthcare sector remain unrealized. Eta incomprendibel e inexplicable. Ora kung gobierno ta corta, casi 42 milhões para 45 milhões de florins de aparato de saúde, AZV. Passou para nós que é o fundo que dá na vida. Nós começamos a fazer reforma. Agora aqui, a pessoa aqui, está visto que nós não temos de cortar muito mais. Mas com sua cara de hipocrisia, está para de rueda de prensa do Bisa, com a pessoa na Mestre Raya, ayudo médico, pero también na Mr. Haya na recept ng di doctor. O kinang ba tabi sa dembo karta ku Mr. para firme, Rex Ministerat Mr. para firme, pa sobra Aruba no a llega a 60 milyon di recorte. Imaginaba el tipo de mentalidad ku un parlamentario que tabi sa kuita representa pueblo di Aruba, ta manda un karta pa exigir pa na realizar el recorte total arriba lo cual ta AZV. Il parlamentario di fraccione di AVP,
Raison Santos do Nascimento, na un momento com o ministro nega de contestar pergunta do Parlamento de Aruba, exato em forma de nega de contestar pueblo. Segundo o parlamentário, a se pergunta na primeira Weaver Cruz enquanto é investigação que toma lugar na Aruba Reis e assim não te segue elaborar. Nós fazemos várias perguntas. Um dia perguntam tá nos quer o reporte de CED que está claro desde o ano passado. E não sabe que a investigação a toma lugar, não sabe que o CED a papo com diferentes gente na Aruba House, não olvida, está 8 gente está trazendo. Está então, quanto tempo vou mexer para entrevistar 8 pessoas e uma pessoa que está trazendo part-time? Quanto tempo vou mexer? Quanto tempo vou mexer para escrever o reporte? Para saber que está enorme, vou pôr investigar o que que passa, vou comparar e o que passa com a norma, isso aí é trabalho de rocket science que não, e não é um curso difícil para fazer, isso toma seu tempo, mas não é larga maneira que não quer pretender que está. Que me não se faz pergunta tocante o que que passa na Aruba House, o que que está feito em específico, não tem direito a passar. Nós temos direito a passar por sobre a placa de pueblo da Baía Aruba House e nós sabemos que a Aruba House tem várias ocasiões a desfuncionar. Nós sabemos que a placa da Baía para festa, essa festa digital. Então, agora que eu vou estudante na Holanda, não se vou a quantidade de estudante que está falha na Holanda, que não está logra no estúdio. A quantidade está 4/5 e da Hopi, carbon, se 20% de estudiante não logra não estudio, Mikimen, nós está fracassando como pueblo. Então, que com nos governo está fazendo para nos estudiante não? Passou na nota hal na estudio na Holanda, pero lo cual não está hal sim, então deve altíssimo. Passou na mesa paga e placa back com nota fia. Durante a intera luna de outubro, estudantes na faculdade e membros na administração de Xavier University School of Medicine Aruba abinem junto para recaudar fundos e apoiar a Fundação de Mary Joan para trazer mais conscientização tocante e câncer de pecho aqui na Aruba. Nós de Telenotícia entrevistamos Aaron Duby e Elizabeth Carey for the Xavier University, onde Gustela Vrolik de Mary Joan Foundation para contar-nos um tique mais tocante e iniciativa na aqui durante a luna de outubro. Today is a very special day for us because our school, administration, students, faculty all came together and raised a donation of 5,000 florins for the Mary Jones Cancer Foundation. And I'm so privileged and honored to be part of this event. Our students also, under the leadership of our Dean of Students Affairs, Dr. Carey, they participated in walk, 5K walk last week, and they've been working to raise the breast awareness here on the island with the Mary Jones Foundation. And again, indeed, it's an honor and privilege to work with them for this great cause and cancer that can be prevented and taken care of. We plan to keep working with Mary Jones Foundation in future and other stakeholders, other NGOs on the island, particularly raising awareness about breast cancer amongst our students, faculty, and also the local population. So we are looking forward working with all other stakeholders, but of course Mary Jones Foundation will be more important for the breast cancer awareness. We were very fortunate. I think, as a lot of people know, we see doctors in clinics and we see them working in hospitals, but there's a lot of important work that happens in the community, and this was a really great opportunity for our students to get involved, to work with the Mary Joan Foundation. They were very fortunate and very enthusiastic. They were able to have Xavier Days where they wore pink. They were able to do t-shirts, and again, being a doctor is not just what happens in the classroom, but it's also what happens in the community. And I think we are very lucky to be here on the island of Aruba and strengthen our community connections, and Mary Joan was just one of many opportunities that we had to do that. É parte da generosidade de parte de Xavier University tá com a acercar-nos para por ajudar-nos, tem a parte de que com não por fazer para nós. Então nós não abrigam que parte que não pode ajudar-nos na parte de caminhada e não por fazer a parte de generar placa. Como se generar gesto não para nós. E não ajuda-nos na parte de caminhada já domingo,
ta hopi grade nan party na bin kun an t-shirt vestina rose che sai na na aiuta ne water post na aiuta parte di medical kuta tinge party first aid anto asina na aiuta nos i kun nan abin ku e party ki nan ku ave nos ta ki nan an patuma e donation for di nan ku nos ta hopi gradisilo di corazon pa kon nan aha se sake in general nos aha ya nos po bisa gradisi pueblo general pa e party di collect ku nos aha si tambe durante il fulle luna di settembre, ottobre, non sto bisogno con nostra hai. Non so tiene amount completa inda, però nostra hai di differente commerciante nan, con nostra hopi dank barna nan cu patur e generosità con nostra hai do di pueblo. E nostra passa per segmento presentato pa Guardian Group. Sakami forti duda. Pone boarding shon kiko passi ora su un rotondo in acqua banda di rotondo o macchi core. Se tieni cuenta con ora di subi un rotonde? Arriva un rotonde che è sicuramente importante per non cambiare di direzione e proibire i passi sacchi. E il più importante è per porre attenzione per il rotonde. Per il rotonde ti freccia indicando per come corre. Se vuoi fare un'altra rotonde, ti devi trovare questa linea più cerca di tipo. Explicami quanto passa un auto e se ti permetti di chiedere a cuore nella banda robes di cammina. Come maneggiatore, noi stiamo sapendo come cuore arriva un cammino che ha due linee, per esempio, arriva il Green Corridor. Noi stiamo chiedendo di mantenere le mani dritte arriva il cammino di qui. Lei ti stipula che il maneggiatore stiamo chiedendo di mantenere le mani dritte lagando un spazio per il ciclista. E banda robes di lente solamente per passare un veicolo e nel momento che passa il veicolo anche per essere più pronto quanto possibile ma più chiaro indicando come luce segnale. Helping you take care of the things you care for. E televidente, se vuoi qualche pregunta o fornire più informazioni toccante sicuro, vuoi portare un contatto con Guardian Group via WhatsApp 738-3100. Guardian Group su WhatsApp numero 738-3100. E oggi si è per vari anni da ponendo orecchie in ambione con Aruba. E anche per il maduro che occorre nel Guardian Group Walk and Run a Corsol, da live in studio per contare più di una esperienza che è con noi. Aruba College Fair está back. E lá tem um lugar 4 e 5 de novembro de Renaissance Convention Center. Jesus Sori Merdia para 6 solitari. Colleges, universidades e institutos são prestigiosos lá tem for de Europa, Canadá, América, Latinoamérica, Caribe e Aruba. Para donar boa informação e contestar boa pergunta para a boa. Porque é Kiko e onde para seguir estudia e guiar para uma carreira que está para passo e futuro está de boa. Pre-venta 5 florins e na porta 10. Registra agora em arubacollegefair.com e siga-nos em social media, Aruba College Fair. Já com você, eu vou participar grátis. The future, is yours. Aruba College Fair. A temporada de mais gostar está acercando. E um dia a mais, Tele Aruba tem outra campanha para nós televidentes. E preço mágico da e campanha perfeito para tours na Kuta Gusta Shop. Pe campanha aqui, tours e mang Teleruba Lopus uma imagem de um produto. Simplesmente, rei e preço a bota queira e produto da costa e ganha e oportunidade para participar e ganhar prêmio na atrativo durante a magia de Páscoa. Ayan is preparing for the shot. And it's a goal. Find my
Dr. Anya tiene un team que está bien fuera de Holanda y junto con especialistas en Aruba te ayuda a implantar esta pone un orea biónico cerca de gente. Vorral mucha que te escucha con aparato de orea. Está haciendo saque desde 2002 cava y durante Anya opera un total de 50 pacientes. Mi tarta mucha y mi tarta gente grande que ha recuperado el oído. Dr. Anya, nos está haciendo un team que está bien fuera de Holanda. Esto es Aruba, en Anta ayúdanos para nos por implantar, poner un bionic ear, se que hay gente, y frale mucho, que no por escuchar o por escuchar con un aparato de orea. Ahora, nos ha sido 10 años acaba, nos ha comenzado con mucho, que estaba en la escuela escuchando el tiempo ahí, estaba en un especial school para gente sordo, el bayasina bon, que en la escuela no existe más. Pues sobre hay mucha gente ahora aquí por bay normales school cuyo danza pues sobre nanta escucha y se nos está haciendo y ese man aquí nos ha operado mucha y tres adultos un día adulto está de Curaçao es que nos ha traído junto con Aruba, Bonaire y Curaçao para nos por implantar en mucha gente o en gente grande y en total nos ha así 50 gente. Como pisa, más o menos, de helft está mucha, de helft está gente grande. Y nos ha comenzado na 10 años pasados, en 2012. Pero en 2007 nos ha implementado el neonatal hoor screening, mezclos que estaba en Holanda. Todo mucha de 12 semanas de edad, está en un test de orea, y si no está sordo, ahora nos por. Ponen en el proyecto de implante, así que no se escucha fuera de chiquito cava y casi no hay un desarrollamiento, casi igual que mucho que por escucha bon, pero con un implante. Nou, na 11 jaar kennen we elkaar natuurlijk goed. Het is een hele prettige, het is niet alleen een samenwerking, het is ook een vriendschap geworden met heel veel mensen hier op het eiland. Want we hebben inmiddels natuurlijk aardig wat patiënten behandeld, met alles wat er zo bij hoort samen. En we kunnen ook terugkijken op het resultaat ervan. Deze week was weer CI-week. We hebben nu weer 4 nieuwe mensen geïmplanteerd. 1 patiënt van Curaçao en 3 van Aruba. Dus meestal is het zoals we hier zijn, zijn een aantal patiënten die van een Bonaire van Curaçao komen. En een vaak wat meer uit Aruba. Het is altijd leuk als je hier weer komt, omdat je natuurlijk de mensen kent en ook een aantal patiënten kent. Deze week kwam ik een moeder tegen van een kindje wat we 9 jaar geleden hebben geopereerd. Ja, dan zie je een filmpje van hoe het nu al daarmee gaat en hoe die communiceert en naar school gaat. En ja, gewoon op een hele goede en mooie manier opgroeit. En met alle hulp die daarom georganiseerd wordt, dus op school, met logopedie. En dan zie je dat zo'n kind een prachtige ontwikkeling door kan maken. En dat geeft mij ook natuurlijk hele goede hoop, want meestal zo lang daarna dan zie je dat niet meer. En hier heb je heel direct die terugkoppeling, omdat het natuurlijk niet zo'n groot eiland is. En je iedereen wel weer tegenkomt en die vertelt jou hoe het gaat. Nanta drinta un dia, promé, nanta opera, il siguiente dia, nanta sali voor die hospital. Y tres semanas después, nos comenzamos con el uitwendige gedeelte, el aparato, que está bij ribe implant, que está papi con el implant. Dus zij hebben ongeveer recuperación. Después, nos tenemos 10 afregelingen, que es zij. Y después die 10 afregelingen, y natuurlijk logopedische zorg, dan puede llegar naar comprender bon con el aparato. E televidente, maneira nos a mencionar, junto conosco em estúdio, nós estamos acompanhados do senhor Beto Maduro e senhora Jovita Maduro. Ambos, agora, é 37 Mike Guardian Group Walk and Run de Curaçao 2022. Recentemente, e me avisa que o Beto Maduro quase quebrou o recorde para 20 segundos, na categoria de 60-64, com o recorde de 42.24 segundos. Mas se você avisa que o Beto Maduro ganha o primeiro lugar dessa categoria, senhora Jovita Maduro, também corre carreira e logra o primeiro lugar de sua respectiva categoria. Um feliz noite, tanto na Beto como na Jovita. E para começar, uma palavra de parabéns pelo logro, não? E Beto, conta-nos como vai com a carreira aqui mesmo na Curaçao. Feliz noite. Boa noite. Como vai? Televidente. Bem, ela vai bom, não sei nada de queixa. Não quero fazer o trabalho de pôr em regra, mas
Gana tamme da conta. Ia da cushion di ha ha sa con età, ma vai un viaggio a cavarebbe e bruch te sono cota. Duna e trabo dolica bes, però. A uomo mi sa un tiki man, mi ho di je, mi te che poi prossimo anno sicuro lo mi cambia e ecco. Però ora che mi da contento con sa sie, ma io che promette mi categoria, se pa mi ta algo trovi per non sforare logra, pa fuori una corsa o algo mas, pa e mucenan, algo mas per corredore di Aruba, sigue stimolando, sigue aiutando. Per un tempo si può fare così le cose o mio con i miei. Io ho visto nel caso per una persona con la carriera che mi ha fatto questo? E anche per il hobby buono, non si può dire, non aspetto di stare per me, però sono contento di tenere tutto quello che è per me. Mi aspetto di me per tre luoghi, però per me è welcome. Mas che welcome, sei. Yeah, Beto, contanos un po' per lei menzionare la parte di Brugge. Che cosa è la difficoltà di Brugge qui? Non sa che è hobby alto. Con le difficoltà che viento, come sta qui mi sta vai? Ya, sei te trovo facioso, ora alco, amico tengo bicing tre, miento ya, bicing ha sentito che mi ha sofferto, ho sentito di visa. Andate, amico, andate nel bagiento, vai messo un ritmo con me. Andate subito, subito, vai, mi ne avuto visa, padre, ta yen bien deriva nan, e tame e bruhe ti ore e ta yanga, no? Eso? Ando, se, dopo ta sentì e tame, no? Ora può passare, vedi, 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 ora può correre, tame, vedi, vedi, però potico sigi, trahi, vedi, vedi, concentrare, vedi, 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 top. Ora poi viene top, yeah, buon capo tampoco, se ora poi buon ansa, buon stella e pia, poi poi diventa il ritmo che può fare, e brugge, per il brugge. Allora, se è la parte più dura, per beginna, da plat, 4 km plat, 2 km, 92, più duro, subito va. Allora, poi poi viene plat back, però, non è una vista parte, è brugge. E' che non è, è un trabo, non è che qualche gente ben, ah, è così facile, no, non tengo trago. Già passiamo a correre. 52 ribaggi, e rute, a voi mi corre 44. Però, ya, yeah, por massi, mi sa mi por massi, però, me ne avevo di. E brugge mi sento che da qua, drumilando con me, studia tutto il dia. E io vita e preparazione, per chi sa che conosce i miei sabai? Tambe, tengo preparazione, no? Per buscare sponsor, tambe preparazione, c'è che vuelo, e vuelo non stava tambai, stava un temporada, weekend, druk na corso. Casi non puoi fare un flight ticket, però non si logra con un extra vuelo anche. Non si ha una top chance per vai. Allora, se non si logra vai, regge il hotel, il suo hotel non è overbook, no? Corretto, di un evento nel corso. Yeah, sì, in questo caso, la nostra hermana Isla Corso, in fine di settimana, è un hobby evento. Però sicuro, Beto, è stata una ispirazione per hobby non che di Aruba Malmo a Croners, ma chiaro. Sicuro, vado a venire a di ora ma 30 per 7 metri, no? Trava molto, e te ora che, yeah, dopo che ti messi, ti parai di come arrivare nel Macron. Well, per non mai tanto mi trava, però in generale mi trava per tour. Non si aiuta a tour molto, tour team con te molto, non si contenta, perché non si deve attrattare come di stress team. Wow. Hopi bom. E per fuori non si un pari team, no, yeah. Non da grande, non da 4 gente, 10 gente, però non da forma un team, però non da ufficiale. Però sete la PAMI è algo più importante con noi per la loro detta. Durante 10 anni che non sappiamo più l'anno qui, tra anni con di nostra, io una, e molto anni. Mi bocchè, padre, mi sentì un hobby buon, contento, un hobby buon, e si aiuta non, ti aiuta non può. Io vita per lo che ta, è parte di atleta nel mese di Aruba, tata ting masco vai con bosso corso, e tata bosso dosso a partecipare a corso, pa Aruba Malmo Cronos. Pa Aruba Malmo Cronos, ta nos dosso. Per la preparazione mes na Aruba, che atleta non come sei messo trabagliando? Trabagliando, non sto in fase di trainare per la preparazione per la carifta, la CAC, che sta bene, prospetto giovane, che sta bene per la selezione. Quindi, se non sta trainando, non sto in tre atleta di Malmo, che sta in selezione per la carifta. Mas con claro, Beto, è stato il momento anche per la parola di agradecimento, come anche per l'ispirazione per quello che è stato atleta di Aruba che pratica il deporte qui di atletismo, ma non solamente il deporte qui, qualche deporte che pratica e disciplina che mi sentite per praticare il deporte. Beh, Patrick, bene, mi sono contento, mi sono molto agradecido a tutti che aiutano, tanta hobby per non menzionare tutti i nomi, però per me, di forma di vista, gente di Aruba che aiutano in maniera o altra. E team di Malmo Cronomes completo e anche Athletic Bond completo. Non si può dire full team che forma parte di Athletic Bond. No, mi non può capire no, mi non mi dà conto tampoco. Perché mi è un po' difficile, però mi dà contento per me seguire trassi
Mientras con mi por, Dios Todopoderoso, nami e forza, para mi posigui, yude mucha nanki, stimulan, trinan, trata con una manera mesita para nan por. Pasa después un coach, más, cutin wogo po actura e otra cosa mio. Entonces, así no con la porque se llega un día nos prepara la televisión quisiera, a familia radio tende, ya, un rubiana llega promedio en 100 metros, 200 metros, o número, en cualquier sport. Paso, padre, venemos a nuestra, ayuda mucho en el core, pero claramente está parte de condición para tu sport. ¿Qué si vos querés un fútbol, béisbol, básquetbol, tu sport, vos me haces core. Entonces, ese es lo que me está estimulando también, de parte de gente entera, rubo que está sport, core para buena condición. Más que claro, Jovita, ¿puedes darme palabras de agradecimiento? Sí, me te agradezco al pueblo, a la persona no presente, también el team completo, tanto es de Aruba, que también va a Corso, nos ha apoyado otro, museo de unidad, como país Aruba, pero nos turba, así nos ves, que nos logra. Y pues, me te agradezco, y nos team mayor, mucho nanco también ayuda nos con training, te ora nan también push nos, nan ta contento ora nan gana y ora nos gana también, nan ta felicita nos, te un estímulo para nan también. Y para Corso, más que claro, de caso de Beto, estaba un estímulo para una persona con discapacidad, tocta core, ta estimula otra persona nan también. Más que claro, así es. Más gracias por estar presente junto con nosotros de Telenoticias. Y televidente, así nos vuelve nuestra live por el sitio Caminda lo estrena Magia de Pascua. Y de nuestro segmento internacional, Pascua comienza en América con All I Want for Christmas is You. Nos estamos back más hora con mucho más informe. Porta em diferente opção, pero com Aruba Bank, você pode abrir a porta de uma oportunidade real. Compra, construir ou refinanciar bocas. Disfrutar de benefício na maneira. Compra a War e paga aqui 6 luna. Interesse atrativo. Desconto na diferente companhia. Financiamento de 30 anos. Cliente não aprovado participar pagando 25 mil florim. Viva uma experiência superior com Aruba Bank. Aruba! Welcome to the art capital of the Caribbean, where you get the authenticity in music, art, entertainment, culture, and food all in one place. I'm talking about Aruba Art Fair, baby, right here in San Nicolas. And we are back for our 5th edition, and you do not want to miss it, on the 4th, 5th, and 6th of November. Tickets available at pay.iway and at all zip codes. You, me, together, join the movement. Queremos extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes de Telaruba para que sigan bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero, que transmitimos de lunes a viernes en nuestros tres diferentes horarios. A las 6:30 nuestra premier, tendremos nuestra repetición a las 7:30 de la mañana y a la 1 de la tarde con las mejores noticias locales, internacionales, todos los sucesos que les dan la vuelta al mundo, noticias de virales, noticias de farándula y muchísimo más. Así que todos los días tenemos una cita aquí en Primera Plana con Alejandra Forero. Cambiando vida te presenta Deporte de Acción. Y ya sabrá tarde, a tomar lugar el Time Trial Aruba Wheeler Bond, una competencia entre ciclistas que te corre contra el tiempo. Monique Lerdam de Aruba Wheeler Bond elabora arriba competencia aquí. Día 8 de octubre nos estaba tatín el campeonato nacional de ruta. Este ya tuvo lugar en San Nicolás, en la comisaría delante de Jola Vey Sport Park. Anto nos estaba tatín el campeonato nacional de time trial aquí, planeado para día 5 de octubre.
pero nos haya nos mes con tiki contratiempo anto dorco nos no por asegurar es seguridad de no ciclista nan arriba caminda nos no por asigi cu e carrera arriba día 5. Nos escoge el next available date cuta awe paso simang pasa nos a viaja pa Santo Domingo cu un selección de elite riders. No, eigenlijk een elite rider die a participa na Caribbean Cycling Championship, Victor Vrolijk. En de manier dat we llega back de Caribbean Cycling Championship, nos tackle e campeonato nacional de time trial ahora aquí, en de nos participan ting más o menos 50 participantes de categoría de mucha pre-junior, junior, nos ting under 23, nos ting elite riders, nos ting nos master riders nang tambe. En total ongeveer 50 ciclistas ta participando awe pa el título de campeón nacional de time trial de nang categoría. ¿Qué es lo que significa pe atleta nang tambe pa terminando e año aquí? Well, ciclismo tiene sus diferentes periods. Anto ahora aquí nos está llegando na el final de la temporada de ruta. Después de la temporada de ruta, bota haya hopi carrera nang de mountain bike. Anto dor el hele jaar dor enter aya bota haya tambe campeonato nang races nang de BMX. Por cierto, día 5 de noviembre nos tabay ting nos campeonato nacional de BMX. Pa e ciclista nang di ruta ku ahasi e campeonato nacional dia 8 na San Nicolás anto awe nang ta haciendo e time trial e carrera fundamental kaminda nang por bay representar nang isla afo tabaita e Junior Caribbean Cycling Championship ku muy probablemente lo tuma lugar na República Dominicana den di 13 mang di November. Anto awe bota haya kuture junior nang ta haciendo nang best pa sobra nang nosa selecciona un pre-selección kaba pero bambisa andahan di resultado nang di awe nang comportación nang prestación durante di training nos ta hasi e final cut anto ora ku nos ting e selección mes nos ta viaja ku nang pa República Dominicana pa e Junior Caribbean Cycling Championship. Y televidente, hoy es gran día. La temporada de Pascua ta arranca sali na Telaruba que show de magia de Pascua. Comerciante nan ta clá, segmento nan nuevo, tips nan nuevo. Team magia de Pascua, tambe ta clá. Atrás duro pa Tunaruba, un viaje más, un show único de Pascua. E aia anche di una sorpresa a trobe e per quando non sconto baiendo con edilastre preparazione per l'inizio di un show che per certo non trash by Ronchi. Non sta passando solo per Alison Herman che è un dia produttore di magia di Pasco junto con Ronchi. Alison, contanos un tiki mas di un show di Avenoci. Nos promete edición de magia de Pasco. Para primer lugar, nos quiero agradecer a todos los comerciantes que quieren de nuestro producto de magia de Pasco. Manera siempre nos tiene una gran cantidad de edición de magia de Pasco. Nos comienza con tres viajes para semana y después sigue con cuatro viajes para semana. Comenzando, nos abrimos magia de Pasco a la noche. Cerca un amigo y un comerciante que siempre está con nosotros en magia de Pascua. A la noche nos va a conversar un rato con Ronchi de Cuba. Buenas noches, Ronchi, ¿cómo va? Bon, super bon, excited. Vamos a decir que comienza officially Trash Tour. Está super contento de estar formando parte de magia de Pascua. El primer episodio de 2022. Okay, Ronchi, ¿puedes darnos una idea de cómo es televidente en Tabaiwak a la noche de magia de Pascua? Sí, seguro. ¿Puedes ver el primer inicio de trash, de moda, está mostrando los highlights de tendencia para el fin de año? Entonces, nos vamos a mirar un collective de lo cual está el fashion trends para el holiday season. Concentrando un poco a ver cocktail attire, bo santo después nos tiene cinco magias booked, entonces después esta queda escalate, ahora nos llega a New Year's gowns, cultura e genre e de looks. Ok, ahora botas me hope curioso para mi poak también, Kiko botin a ver noche para nos. Ahora antes de cómo botas coge magia de Pascua para mostrarnos vos, vos mercancía que botin para durante la temporada aquí. Osa am kutela ruba eigenlijk se gumi ma komisa traha ora mi tatin 20 anya de kutraha mi kemen hasi productions am nostatin diferente shows nang
ma passador di differente direttore, super buona esperienza sempre. E possa mi senti tocco non sta mani parte di e casa di Teleruba e è un tremendo window per noi di Trash Store per showcase che il turno stiamo offrendo al popolo di Aruba, Bonaire e Corso. E mi sta sicuro che il turno televidente non hope e sarà per la temporada qui, specialmente per il buon segmento, una onda che non può essere tipo di pane che può essere per la temporada qui. Mi sta chiedendo, mi sta mess excited con anche per il show e Holiday Trends. Noi stiamo presentando, tu immagini un style di fashion presentation che si chiama Trunk Shows. E noi stiamo da un creative director of a designer da papia mentre il modello non tacana. È un tipo di fashion presentation. Mi sta gustando il show di magia, ma è più descriptive per lo quale tratta il vestimenta di fin di anno. In maniera che il televidente non può avere un sneak peek ongeveer con la notte di baita, nel background, è un mostro hobby interessante. Sì, è amazing lavoro di Gareth Trump, ma è sempre, è decorator che mi ha trovato con me e anche mi ha trovato con Andrew Mainhurst, che è a Zorpa, lo che è official runway stage, che è lo che è Mira Blanco, è un standard runway stage per lo quale è fashion presentations. By the way, televidente Nampa, durante la magia di Pasqua e anche qui, noi abbiamo due campagne. Se abbiamo una persona che gusta shop, è preso magico e campagna per partecipare. E se abbiamo una persona che gusta make-up e cara bonita di magia, è campagna per abbiamo. Non olvida, subire la nostra pagina di Facebook per più informazioni. E più después di magia di Pasqua, se Mara abbiamo tem più informazioni di due campagne qui. Andrew e Angie, back para abbiamo in studio. Muito obrigado, Alison. E mais claro, a televidente, maneira que a notícia finaliza, sintoniza. Queda em sintonia de Telarua para o novo Magia de Páscoa que está iniciado de viagem e já possa na onda nos baita à noite, aí a mês na Trash by Ronchi. Nos está iniciado de viagem em grande e maneira mencionar, esta vai estar iniciando já luna, já ranção e já vierna. E que houve mais dias depois. Mais claro, a temporada de Páscoa está iniciada aqui conosco na Telarua e a televidente nos está pedindo para sintonizar depois de telenotícia. Nosta passa di via para no segmento internacional. Tensione ta continua entre Nord Corea e Sur Corea, después que Nord Corea ha lanza 23 missili ca cai cerca di aua di Sur Corea, mentre che esperto na di salut ta preocupa pe aumento di caso na di virus RSV e che lo porta mortal. Además, Pfizer ha compartito un buon notizia per una vacuna di sviluppo per quel virus aqui. La ONU tiene un fase di ensaio con un 80% di effettività. E Mariah Carey annuncia il cominciamento della temporada di fiesta. Fabiola Angela Hernández tiene il seguente dettaglio. Con el levantamiento de las restricciones de bioseguridad y la socialización en pleno apogeo, un aumento pronosticado de casos de COVID-19 para el invierno está a punto de colisionar con una temporada de influenza temprana y un tercer virus, el RSV o respiratorio sincitial, que puede ser mortal y para el que no existe vacuna. Durante la pandemia la gente se estaba cuidando usando máscaras, no había la oportunidad de infectarnos contra este virus y ahora no hay esa inmunidad. Con síntomas similares difíciles de diferenciar, pero que pueden desarrollar bronquitis y pulmonía. Yo creo que el síntoma que indica RSV es la cantidad de flema y dificultad en respirar que muchos pacientes tienen. Estos tres virus juntos podrían enfermar a millones de personas y colapsar los hospitales, advierten los expertos en salud, por lo que la recomendación es recibir las vacunas disponibles. Si nos protegemos contra la gripe y contra coronavirus con esas vacunas, nos vamos a proteger porque vamos a tener menos chances de tener esas infecciones. Al igual que volver a las normas de bioseguridad. Bueno, pues con la vacuna y las máscaras, ¿no? La mascarilla y lavarse las manos y el alcohol gel con eso porque entonces no podemos bajar la guardia, ¿no? Efectivamente, un día de bastante tensión se vivió acá en la península coreana. Cerca de 23 misiles de diversos tipos fueron lanzados por Corea del Norte hacia su vecino del sur y varios de ellos pasaron la zona del límite norte, hecho que no ocurría desde el armisticio de 1953. Uno de ellos, que según el Consejo de Seguridad Surcoreano fue lanzado desde la localidad norcoreana de Wonsan, sobrevoló la isla de Ulleung, llamando a las autoridades a implementar evacuaciones civiles, un hecho que es muy poco común en Corea del Sur. El ministro de Relaciones Exteriores surcoreano, Park Jin,
tuvo una llamada telefónica con su similar norteamericano Anthony Blinken y ambos condenaron el ataque como un hecho militar sin precedentes y deplorable. Entre tanto, los ejercicios militares entre Corea del Sur y Estados Unidos continuaron hoy con la operación Vigilant Storm, que incluyó el uso de cerca de 240 aviones, un ejercicio aéreo. La farmacéutica Pfizer dice que buscará la aprobación de la FDA este año para una vacuna para prevenir el virus respiratorio sincitial, o mejor conocido por sus siglas RSV. El virus generalmente causa síntomas leves parecidos a los de un resfriado, pero puede causar una enfermedad grave, particularmente en adultos mayores y bebés. La vacuna candidata de Pfizer se administra a mujeres embarazadas que luego producen anticuerpos que pueden proteger al bebé después del nacimiento. En el ensayo, la vacuna pareció tener un 80% de eficacia en la prevención de la enfermedad grave por el virus sincitial en bebés durante los primeros 3 meses de vida. Si se aprueba, la vacuna de Pfizer será la primera contra el virus y el primer producto nuevo relacionado con la infección en más de 2 décadas. Desde Washington, Sofía Pisani de La Voz de América para Telearuba. Para Mariah Carey ya llegó la Navidad. Todos los años, la superestrella estadounidense tiene como tradición compartir con sus millones de seguidores en sus redes sociales algunos adelantos de los preparativos para la gran llegada de las fiestas navideñas. Como ya es costumbre, el 1 de noviembre y marcando la medianoche, Carey compartió esta vez un video en blanco y negro donde se le ve vestida de Halloween y luego transformándose en la reina de la Navidad, como muchos la llaman. En el video, que ya supera más de 1.500.000 me gusta, 32.000 comentarios y más de 27 millones de vistas a pocas horas de su publicación, la cantante recibe el mes de noviembre vestida con un atuendo navideño y cantando su éxito All I Want for Christmas Is You. Este tema musical recibió en diciembre del 2021 un reconocimiento de Spotify por 1.000 millones de reproducciones. El sencillo, considerado prácticamente un himno navideño, tiene 3 récords en el libro de Guinness World Records del 2020, incluida la canción más reproducida en 24 horas en Spotify. It's time. Mariah Carey regresará a los escenarios en su nuevo concierto de Navidad Merry Christmas to All, el 9 y el 11 de diciembre en Toronto, y luego se presentará el 13 y el 16 en Nueva York. Patria Noticia, mira Fabiola Ángela Hernández. Y Angie, promete que nos finaliza, manera no se clave mencionar un rato pasado, magia de Pascua está live hoy por The Trash by Ronchi. En verdad, más trempan, nos estudio, aguardo decorar trempan con lo que está temporada de Pascua, pero hoy oficialmente 2 de noviembre, nos está iniciar que temporada de Pascua oficialmente. Magia de Pascua iniciando a junto con Ivo Yanes, como también Xiomara Iveron, vai dar uma tour de detalhe e tudo o que Botinco cumpra na temporada mais doce de ano, que está novembro e dezembro. Assim não te evidente que era boa em sintonia. Assim na mesma, passa um feliz noite. Passa um feliz noite e até outro viagem.